ramai orang bertarekat, tapi masih kabur lagi. Kabur, bingung lagi ya, tak tahu apa tujuan dia bertarekat. Apakah tujuan utama dia bertarekat? Jadi mereka tak tahu ya apa tujuan bertarekat. Ya, apabila tak jelas ya tujuan kita bertarekat ni, maka lama-kelamaan dia akan meninggalkan tarekat. Sebab itu kita boleh saksikan ya, orang bertarekat ni macam juga bermusim. Artinya ada satu masa dia sungguh-sungguh bertarekat, tiba-tiba tak lama kemudian hilang, lenyap. Contohnya masa saya suluk kali pertama 16 orang lelaki, perempuan saya lupa berapa. Disebabkan mereka ni bertarekat tak tahu apa tujuan sebenar, apa matlamat yang sebenar, matlamat yang utama, matlamat yang tertinggi, yang termulia. Mereka ni tak tahu satu tinggalkan tarekat, sehingga mungkin sampai sekarang tinggal berapa orang sih? Daripada 16 orang tu mungkin tinggal 2-3 orang. Mereka yang saya temui, jawapan mereka sudah lemah. Beramal lagi ke? Adalah. Bila cakap adalah, itu maknanya tak adalah. Tawajuh kat mana? Sini susah nak tawajuh, sini tak ada tarekat nak sebanding. Itu menunjukkan memang tak beramal. Sedangkan kita bertarekat ni adalah sangat mulia tujuan. Banyak perkara yang memerlukan kita bertarekat, baru kita dapat mencapainya, kita tak tahu. Katalah di musim Maulid Rasul ni syarah di mana-mana di dalam forum ke dalam apa-apa saja upacara ni Maulid Rasul, biasanya ustaz-ustaz yang berceramah, yang ambil bahagian tu, tidak boleh katakan tidak akan melepaskan peluang untuk menyebut Bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Bila disebut setakat itu menunjukkan orang ni tak bertarekat. Ustaz ini memang tak bertarekat. Kalau ustaz itu bertarekat, dia akan baca sampai habis. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kalau baca setakat ini, semua orang ada harapan. Semua orang Islam, semua orang mukmin ada harapan untuk dapat apa? Uswah hasanah daripada Rasulullah SAW. Tapi bila dibaca sampai habis, orang tarekat saya yang dapat. Liman kana yarjullaha wa yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Bagi siapa yang maukan Allah, maukan kebaikan akhirat dan berzikir banyak-banyak. Siapa yang maukan Allah, maukan hari akhirat, itu ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Hari kita dibayangkan pun sudah diajar doa ni, ilahi anta maksudi, kita mau Allah, wa ridhaka matlubi,
keredaanmu yang aku cari. Dapat keredaan Allah, kebaikan akhirat. Ya. Zikir banyak memanglah Allah, Allah, Allah. Mungkin tuan-tuan tak sedar, ya. Tuan-tuan tak sedar dalam masa kita bertarekat ni, terutamanya zikir tarekat Naqsabandiyah seperti yang kita amalkan, rupa-rupanya kita dapat memenuhi syarat yang Allah tetapkan. Liman kana yarjullah wa yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Kita zikir banyak. Doa kita pun ilahi anta maksudi wa ridwaka matlubi. Betul kan? 3 syarat itu untuk dapat uswah hasanah sudah ada. Ini kan sangat penting tuan-tuan, sangat penting. Baik itu siapa yang menyedari kepentingan seperti ini satu aspek saja, satu bagian kecil. Memang dia tak akan tinggalkan tarekat. Kita berzikir banyak-banyak. Allah, Allah, la ilaha illallah. Tak tahulah. Saya fikir orang tarekat ni lah orang yang lebih banyak berzikir berbanding dengan orang-orang lain. Tahlil ke. Pernah satu masa bila ibu Ya meninggal, kebetulan saya malam tu tak ada. Ustaz Najak saya pesan, Ustaz buat tahlil, orang masjid akan datang, jangan bagi imam buat. Nanti imam buat 100 kali, kadang-kadang malas sikit 70 kali, malas lagi 40 kali. Ustaz buat 1000, bilang satu-satu. Ustaz Najak bilang satu-satu. Orang kampung yang dipimpin oleh imam agak saya lah, bila nak berhenti ni? Dah 100 tak berhenti, 200 tak berhenti, 300 tak berhenti. Masing-masing dah tengok jam. Jangan sampai ke pagi ni orang tarekat ni, murid ustaz ni. Saya tak ada. Di situ pun dah nampak orang bertarekat juga yang banyak berzikir. Wa dzakarallaha katsira. Orang tarekat. Dan memang apa juga kita buat, memang ilahi anta maksudi wa ridwaka matlubi. Kita berdepan dengan kebaikan pun itu, berdepan dengan buruk, ujian balak pun itu. Ilahi anta maksudi wa ridwaka matlubi. Kenapa disyaratkan dengan 3 syarat ni? Jawabannya kerana Rasulullah ada 3 syarat ni. Rasulullah mau Allah dan mau kebaikan akhirat. Sebab itu Rasulullah dikurniakan syafaat yang terpenting, syafaatul kubra, disimpan untuk menyelamatkan umatnya di akhirat. U'titu as-syafa'ata fa adkhartuha li ummati. Aku dikurniakan nilai syafaat, aku simpan untuk aku gunakan menyelamatkan umatku nanti di akhirat. Jadi Rasulullah orang yang memang maukan Allah, maukan baiknya akhirat. Kita semua pun diajak supaya kita mencari kebaikan akhirat. Jadi Rasulullah memang sentiasa mau Allah, mau kebaikan akhirat, dan zikir banyak-banyak. Tak ada manusia yang berzikir melebihi zikir Rasulullah. Inna ainaini tanamani wala yanamu qalbi. Sesungguhnya 2 mataku menidurkan aku, tapi hatiku tak tidur. Karena semasa Rasulullah tidur, hati Rasulullah terus berzikir. Umatnya pun begitu, seperti yang disebut dalam Quran, golongan ulul albab alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Golongan ulul albab itu ya orang-orang yang sentiasa berzikir dalam apa juga keadaan mereka, berdiri ke duduk. Berdiri duduk ni apa maknanya? Berjaga.
wa ala junubihim, ketika baring artinya tidur. Jadi Rasulullah dalam hidupnya 24 jam tu ingat Allah. Masa jaga pun zikir, masa tidur hatinya pun berzikir. Ya, sahabat-sahabat yang dilatih oleh Rasulullah pun begitu. Kiamat bangkudan ingat Allah, masa jaga. Ya, tak tahulah kalau ada manusia dia berjalan tidur ada orang ngigau dia bangun-bangun berjalan. Biasanya budak-budak lah, umur 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun, tapi orang tua ada juga. Jadi sahabat Nabi dilatih oleh Nabi pun begitu, masa jaga pun berzikir, mengingati Allah. Wa ala junubihim, ketika tidur pun ingat Allah. Kita ini yang mewarisi amalan zikir, mudah-mudahan boleh, walaupun kita tak sedar. Manalah tidur boleh ingat Allah, boleh, cuma kita tak tahu.